Agbid-video ak. Ag-contest di duwa. Paandaron ni Tonton kini Kurt de Tractor. Tapos J2, goy-goy da, sumampot di tramlay. Oh! Apay ngay! Awan, napit sa unay. Sakto lang diha. Sige, darason nyo. Niadatan dyan tramline. Anot lang agandar. Dapat nakasintro. Sige. Oh, kasta. Lokon yung kay man kakadwa yung mga. Wala ni. Sige, padasin tali. Oh, up, skit ka ka mga sumangat. Dala po sunda kayo. Ada nga gasolina na, ada awan. Ha? Ito ma. Gray, Malita. Dua. Ay, Maibuyan mo dahil ka traktor. na ilang. Isentrom ganun na to. Gitantay. Kambyo na. Adatan, sinmang patan. Sige, meka. Aksilitoram ganun. Lagay mo pa, sige. Ay, naisisilpugan dahil dito yun. Mm. Kurang no kuryente dahil. Sa. Mapan. Agray, bilo. Ay, so, agandar pimanan. Aywan. Mamin 5 pay. Isugarod di ay. Tonton, di kang pa'y basit. Day. Nagtakam yun na. Ditoy. Sintro, sintro. Oh, sige, sunod na kayo pa. Ton. Sige, dito go. Nasakit imadan. Kurang pa lang dito. Agred. Ilalak. Red ka nun, nag-red. Ba, dabungan na. Aman, laki. Chita. Niya pa kanungay ngayon lakyo. May isa, nailak. Yan, at sila, usto? Sige. Ay, dito. Awin, sige. May isa.